Welcome back. Thank you so much for joining me. Jo, bagasho, nkolo Tau sebete sa gagwe o sebintu ya philisa sebintu ya bolaya. Nkolo Tau speech o ile Eastern Cape ga bozukai o latile batswadi ba Zukai a botsa batswadi ba Zukai gore yena o nyaka gore ba mo adopt so be ba maketse gore and then go diragala eng ka wena mkhulu o tlile ka eng mo ko wena mang o tlishitse eng mo go diragala eng ka wena a re nna ke tlile go togopella mosadi ke tlile ka mo gore letle le gone go ntseba ka ge ile gore ke ratana le Zukai mara gore a bolelo ba tšika pele ga bozukai ba re and then ke sekai sona so rena ka Sexhosa ge motho a tlile go gopela mosadi go batlile go ke tsebisha yena ga a tle self a tla tepolella o tshwanetse gore a rome ba gabo a rome banna ba tle ka mo motseng ba tle ba bolele gore ye a ba mmolelle gore yena o nyaka mosadi o nyaka go nyala jwang a ba tlhalose ka mogweleng gore wena o nyaka ka gona ye o e dirang a re tsebe bile re thoma go e bona ene bile ga re ya mogeli so mkhulu Tau ana para gape nna matšatšinyana ko go diary session a se nyaka motho a ile o nyalla ke nyaka go tle ke tenyalela mosadi o ileng gore ko waka lebaka la gore a bolele gore yena o nyaka go tenyalela go gore family ya gago ga e sa dumela go ya go monyalela mosadi ka ge ile gore ke basadi ba bantši ba ileng gore o ba tlišitše jwale ga ba sa dumela gore a tle le basadi ba ileng gore ke ba bantši a tle le basadi ba ileng gore ba fapana le nna e beng ka se dumele go moyela le ya ka mo o kgaogane le yena o sa le ya ka mo o tla lo mongwe bo sa le ya ka mo o tla lo mongwe ke dumelana le family ya Tau ge ba re bona ga ba sa itsena ya Tau ka tenyalele mosadi ka gobane yena ke motho wa lebantla ke motho wa community yena o phela le marato o phela anya ka lerato le lempsa now and then sorry o phela anya ka marato mamsa jwale ga bozukai ba mmoditse ba re bona le sogana a so apara ga botse ba mo lebella dieta ba mo lebella shete ya gago ba lebella borogo ba goja bona mkhulu Tau o jile ka fashion ya gago yena a e ratang a re bona ke apere ka mogo ke apereng ene ngwana wa bona ke a morata ene bile a ke nagane gore ke tlo sepele gane yo le mo go yena ke tlo tswela pele le Zukai ke a morata so ba mmoditse gore nto tlang o tshwanetse gore o e dire go gore o tsamaye o bitse ba geno ke bona ba ileng gore ba tlo tla mo ba tlo re tlhalosetša se wena o se nyakang ana ba botse gore nna ke nna motho le Sethembu ke tsene ka gare ga Sethembu Zukai ke mosadi wa bo 5 ba re mosadi wa bokae basadi ba ba ka ba wa ba gona a re ke nna ngaka ba re o ngaka e seng gore o rwala ka bana ba ba rena wena monna we o re wena ko wena ngaka o rabiwang ga botse re tlhalosetša ga botse gore o bolela ka eng mkhulu Tau a re kwešiše o ne le noga a re noga ke nayo yona that's why batho ba bolela ba re mkhulu Tau o rwala ka batho noga e re eng kgante ka bongakeng dingaka re tlhalosetšeng bongaka bo sepedišetšana le dinoga goba go alafiwa ka eng goba ke badimo ge bantše ba go guida ba go botša gore noga e ne e taba o ka no ba le yona gape ya bo e fiša wena noga o tlo kgona go tsena ka ntompeng o ne le noga na ke nyaka go bolela makabe ke tlo tshoga a ke thuše ke dingaka ke thuša ke noga ke ya go dula sethogeng mara go ne le ba bangwe ba re ba e rata ba e dira pet so batho re ka se ba tsebe mohlomongwe a se taba gore nogela ke ntwa go boifiša mohlomongwe ke pet so ga bozukai bana ba ba re mkhulu Tau taba o e dirang ga re e thabele tsa mo bitša batswadi ba gago batle ba tle ba re tlhalosetše ka se wena o se tletseng ka fa je le mo so gora gore mkhulu Tau o tlo patela ka kwa o tlo patela ge e le gore o tlo nyala Zukai mara o ya ka nna ke bona o ka re mkhulu Tau a ka nyala Zukai ke bona o ka re mkhulu Tau o ne le nako gore mano tla kwa ba actor ka ge ile gore go ne le mo ileng gore o kgone go bolela gore Zukai o bolela ga kudu ene ga kgahle ke se ileng gore Zukai wa se dira gape Zukai le yena o tlo go botša gore nna ya ka hloa go ya jika jwale ka ya Tau so o gopole gore tšatši le a kwatile go tlo ba tšhakalaka ka ge ile gore Zukai o boletše gore o lemogile gore Tau a sa godišwa ga botse go yela ka mokgwa kweleng ragadi a bolela ka gona o re bo ragadi ba pipitletša Tau instead ya gore ba mogale le ga ba mmotša gore Tau fokotša ka basadi ba bantši ba Tau no tswela pele man o dira ka mokgwa eleng gore yena o a rata ene ena ga a thabiše ke seo
so re no tsebe gore Mkhulutau o tla te galemela mara ke bone gore tlo te galemela ya gore o tlo go te galemela a ke bone gore yena o maratong yena e bila se yena motho o rata basadi o maratong ga itheta ka basadi ba bantši gore yena o maratong le Zukay ile yena gore ke tlo dula o mo tsebisitse batswadi ba gagwe ka ge le gore o rata Tau pelo e rile tšea Tau o metšhe ka ge go molaetša batswadi o ile o tlo ba montšha bona gomme batswadi ba re na re mothabele mokhulu wa gago ene le gona dinoga tše a re botšang ka tsona di a re boifiša ka gore mme batswadi ba go tle re bolele yena re kgone go feleletša taba rena so Mkhulutau o re yena o tlo tenyalela a sa iša motho go shotha gore a ye ga bo president jwale a ye go ba hlalosetša gore yena o goitše mosadi go mmebile o tlo titsebiša ka ge e le gore o titsebedišetša ditaba ge e le Mamkhulu yena gore yena ga a sa e tsene ya Mkhulutau o lapile o enough a ka Mkhulutau ka ge e le gore Mkhulutau o ba tšhentšhitše yena ga a sa kgona ka modimo e leng gore le gone go pink go purple go red go white gore o lapišitše ke basadi ba bantši ke rainbow ka kwa ga gagwe so o togweleditše lerato la pelo wa gagwe ke bone a na le mosadi o mongwe go na le batho ba di-rainbow kwa o tsebe gore go šeo yela e fetileng o ba na le lekgarebe le a ratanang le lona gore o hweditše o mongwe gape ene Mkhulutau o tsebe gore ga a nyake ka mosadi ya gago ke nagana gore ka ge e le gore mosadi ya gago gore ga a tlhokomele bana gore a se ka ba tlhokomela o boulelwa ka gore o bone gore boi o humane lerato le lengwe ka ntle mola e le gore ke mosadi ya gago wa dikgomo so ga a thome ka go hlompha boi pele a tlogo le go mixantšha ditšhakalaka tša di dirang ka goba le mmamogolo re yena a kwešiše gore istembu sa monna gago ke sa mohutamang se mo lapišitše ebile o latlhetše toulo o tenwe a sa nyaka go lwa le motho ebile a se nyaka go bolela dilo tše dintši le mmago mmoditše a re Tau ngwanaka a ke gane wa ratana mara tšeo di dira di a boifiša le kgaetšedi ya gago o boletše a re bona ngwana gešo ke a kweša gore wa ratana mara ye o e dira le nna e sankgahla ya mmakatša ebile e na le go ntšhoša ka gare so Mkhulutau ga a hlokomela a re gane ke ngaka mara malwetši ke ya mantšhi gane jwale gare ga malwetši ya makakaka a nabile Mkhulutau yena a no dula a tšhentšha banenyana a wa se koša bohloko a kenya kolbetša maka se koša bohloko bona ba le president o sa tlolla Zukay o sa tlolla Fezile ba šetše ba mo hlabile tsela go swana le ka mokgwa ba hlabileng Harry tsela ka gona o tsebe gore Fezile le Harry ba tlile ka nakonyana go swana ene Fezile ba tšo mo tšea ka kwa o mkhulu ka Mamelodi so ke no se gore Mafeza o tlo te hweletša motho mongwe goba o tlo boela ya ka gare ga Sethembu sela a tšwang ka gare ga sona na a ya go lwa le bo Dabula ka kwa ka gobane bo Dabula le bona ba sege so go sa tlilo ba tšhakalaka re sa tlilo ipsina ka sona se ke sa se nyakeng ke dintwa fela ke tšana tšeo go tšwa go nna ke le Hunadi. Thanks so much for watching. Please forget to like, comment and subscribe. Ke a lerata lerato ke leo. Tada.